Furu kondreman no sabi fa wan deurwaarder e wroko. Te deurwaarder seni yu kon wan ex-blow, dan yu no e leisi a brifi san den seni kon gi yu. Want yu e bereken taki a brifi san deurwaarder seni kon gi yu no abi no wan rechtskracht. Tide un ben taki nanga wan deurwaarder, a ex-voorzitter fu a vereniging fu deurwaarder. Èn a ben leg uit finfini fa a model e wroko. Èn efu yu no teki leri uit a pisi-tori dya, dan mi no sabi. Luku de straat, dan yu o ferstan fa a deurwaarder e wroko. A tori disi mi e yere vaak pe sma e taki wan ex-blow no abi no wan waarde. Den man no man du mi neks nanga wan ex-blow. Hoe belangrijk wan ex-blow de? Wan ex-blow na wan authentiek stuk. Dus mi no sabi suma taki a sani dati, tak' wan ex-blow no abi waarde. Ik heb ook mensen gehad, ya, te mi go, ya, san na sani di mi e priti en, brup. Instant te yu e gwe, yu e si a sma e go teki a sani e suku fu plaki en fu go leisi toch, san yu snapu ini a sani. Wan ex-blow abi waarde, want te wan deurwaarder beteken yu wan ex-blow, dati wani taki a sani e stan vast. Het wordt in een PV, in dat ex-blow, wi e skrifi en. Het staat vast. Efu yu no wani accepteren, wi e beteken en via parket. Dan geldt het ook als zijnde te zijn betekend. Dus a sma san feni tak' wan ex-blow no abi no wan waarde. Iedereen heeft zijn mening. Ya. Gi den lukuman wan indicatie. Wan geschil de, meneer A e yuru wan oso gi meneer B, èn meneer A wani en oso. Èn meneer B no wani kmoto uit a oso. Fa a tori o bigin waka te a doro na a deurwaarder? Kijk, natuurlijk, yu taki meneer A wani en oso. Kijk, meneer A no de onredelijk ook toe niet. Want op basis zijn van wat wil meneer A zijn huis? Omdat yu no lobi a sma fesi of san? Nee. Efu a de so tak' meneer A yuru wan oso gi meneer B èn a taki a wani en oso, natuurlijk wan huurcontract mus de. Meneer A kan taki ook toe tak', oké, a contract verloopt, mi no wani verlenging. Maar dan yu mus geef dat aan ook van tevoren. Meneer, a kans de tak' meneer B no e pai. Dan meneer B no kan tan ini oso ook toe niet. Dan yu mus zeg a man aan ook toe, dan yu mus gi en wan termijn tak' yu mus ontruim. En efu den tu sma dati no man los en op san, want het kan ook zijn tak' A e taigi B tak' yu mus verhuizen, B taki oké baas, no span, mi e gwe, yere, mi e hari a dan, want mi no wani probleem, mi e gwe. Kan ook. Maar 9 van de 10 gevallen dati no e psa. Dus dan meneer A e go na wan deurwaarder of wan afkati. En dati e skrifi wan brifi, den man taki wan aanmaning in gebrekenstelling. En a deurwaarder e beteken a stuk dati aan meneer B. Meneer B kan nog steeds zeggen mi no e gwe. Dan den man o go na krutu. Maar yu no mus fergiti, efu den man a tori disi e go na krutu, meneer A kan aksi rechter ook toe fu veroordeel meneer B of mevrouw B ini ala den kosten san e meki fu puru en uit a oso. Dus ala den sani dati kan psa ook toe. Dus eigenlijk te meneer B wani meki meneer, of meneer A wani meki meneer B gwe, dan meneer A e go na afkati, dan a deurwaarder teken wan ex-blow. En a ex-blow dati abi zowan makti, rechtsmacht, dat a kan man a sma aan fu kmoto uit a oso. A man kan go na wan afkati of wan deurwaarder, want wan deurwaarder kan stel den vordering disi in ook toe. Maar yu abi a ex-blow dati fanowdu fu sori te yu e stel a vordering in, yu abi a aanmaning dati fanowdu, yu abi fu sori rechter tak' yu man a persoon aan kaba fu kmopo uit a oso. En a sma no go, dus yu mus beteken en. En dati na a aanzet fu bigin nanga a rechtszaak. Dus daarom den sma e taki, omdat a ex-blow a no wan vonnis, daarom yu abi bepaalde man, den man e si a ex-blow leki wan soort swaki rechtsdocument. Klopt het? Sowieso a no wan vonnis, ma na a aanzet fu doro na a vonnis. Dus a no taki a sani no abi no wan waarde. Want nanga a ex-blow dati a vordering e bigin waka tapu a setting. Maar wi e si taki a bewustzijn fu den tori disi no de ini a kondre fu unu. Yu na deurwaarder, yu ben de voorzitter fu a vereniging. San un kan du moro zodat den libisma ini a kondre dya kan begrijp San na a rechtsgevolg fu wan exploot efu yu no e hori yusrefi na a aanmaning fu a deurwaarder? Allereerst tu sani mus kenki dya ini a maatschappij. Èn sma e teki mi kwalijk te mi e taki a sani dati. Sma mus kenki den attitude. Dati na eerste sani. A tweede sani, un mus tapu nanga a sortu dondon sani tak' un e taki taki ma un no e communiceer. Ala sma kan kon na nowtu. Ma yu mus leri communiceer. Èn dan a derde sani, yu abi den zogenaamde sabiso sma san e waka e leg sma omeni rommel uit. Tak' ya, yu no abi fu kmopo, den no man puru yu. Mensen gaan zich scholen in het negatieve. Mensen gaan zich scholen in manoeuvretechnieken. Maar uiteindelijk yu o kmopo uit a oso. Yu o kmopo èn op dat moment, te a punt doro te den sortu sma disi e kmopo uit a oso, dan na tapu wan bun feri fasi. Skowtu e kon, sani e bonk a strati. Yu a libisma ook tu toch, yu a wan yeye. No meki a sani kon so fara. Èn dan te dati kon, dan plotseling yu o si wan camera e kon, dan sma e krei, wi, yu sabi toch. Luku, a no taki un wani du dati. Ma dan den sma e go plei slachtoffer now. Ya, plotseling deurwaarder snapu na mi mofo doro èn den bonk ala mi sani na dorofei. Nooit no kan. Na wan lei. Èn dan ala sma e piki a sani dati op, e bigin fa dan yu e yere deurwaarder na voerman, rechter teki tyuku, disi dati. Weet je wat we één ding, yu sabi san e hati mi? Ala den sani disi e go viraal. Ala den sani disi e go te na Holland. San den taki baka? Luku Sranan baka. Ya, vanwege a lijn dan un mus ben kenki a locatie even. Ma pe a tori ben tan, mevrouw Halfhuis? Un ben abi over taki hoe belangrijk het is taki sma e kenki a fasi fa den e denki. Dati na a moro belangrijk sani san de gaande now. Sma mus denki, sma mus hori rekening taki, of kon no taki den mus hori rekening, mi denki taki den sma no sabi taki efu den no e regel bepaalde sani, vroeg of laat wan deurwaarder o kon fu poti yu na strati. Èn dan a e go tapu wan bun feri fasi. Ma dan a e kon omdat yu pusu a tori steeds moro fara, steeds moro fara, taki op een gegeven moment er zit geen rek meer in. Baka omeni aanmaningen deurwaarder e teki a besluit taki nownow de mi e go ontruim a sma? Kijk, eerste instantie te a conflict e ontstaan, dan a deurwaarder e gi wan, e beteken a aanmaning in gebrekenstelling. Efu a sma no e gwe ensrefi, dan a zaak e go na krutu. Wan vonnis o kon uit en. Efu a sma e denki taki efu mi no e go neks no e psa, dan yu e kisi wan verstekvonnis, wat je vaak hebt. Te yu kisi a verstekvonnis, dan a vonnis e beteken. In a vonnis dati rechter altijd e gi den sma wan termijn, binnen omeni mun den mus froisi kmopo uit a oso. Dus dan yu e beteken a stuk dati. Efu na wan sma san e denki taki efu mi no e teki a stuk neks no e psa, dan heb je ook nog dat je daar komt, den dok, den no e kon, dan wordt het stuk via parket betekend. Dan den no sabi ook tu niet taki wan veroordeling de taki den froisi. Uiteindelijk a termijn e verstrijk, dan a deurwaarder e aksi en getuigenbenoeming. A deurwaarder e go meld a ontruiming in a ressort. Pe a ontruiming mus du na skowtu. En te den man kisi wan datum, want meestal wordt er in het vonnis opgenomen met behulp van de sterke arm. Dat wil zeggen, in geval van efu den sma e du werede of wan dyugudyugu e psa, yu kan taigi skowtu taki un kan kon even fu poti den sma even na wan sei meki den kon kowru, taki un kan du un wroko rustig. En efu yu stem af nanga skowtu, dan yu sabi a dei disi of a dei disi mi o go du wan ontruiming. Yu o poti wan mededeling na den sma poort, na den sma doro. Taki sowan dei mi e kon. En dan heb je mensen die eieren voor hun geld kiezen, den man taki mi e gwe. Trawan e taki mi e gwe, ma mi e sroto a oso, mi e libi mi sani ini en, yu no e go ini en. Un abi a recht fu go ini a oso. Dus a deurwaarder abi recht fu broko a doro go ini a oso. Ma na fa, tuurlijk. Ma fa efu a sma taki mi ben abi someni moni? Maar dat hebben we altijd. Dat hebben we altijd. Daarom heeft een deurwaarder altijd twee getuigen. Je maakt een PV op. Los daarvan, te yu mus du bepaalde handelingen, yu e aksi skowtu fu snapu dape. A no taki den mus du en, dati den man, taki yu abi yu backup, taki disi psa dati. In andere gevallen, son leisi yu abi fu go baka na rechter fu leg rechter bepaalde sani, dan wan rechter e kon miti na yu fu du bepaalde handelingen. Feit is, efu wan sma mus kmopo uit wan oso, den o puru yu uit a oso. Yu e doki, maar vroeg of laat ga je eruit gezet worden. En dan krijg je dit, en dan krijg je dat soort verhalen toch. Plotseling stond de deurwaarder voor mijn deur, ik wist het niet. En dit, nee, efu yu no e accepteri a stuk, efu yu no sabi san snapu ini a stuk, efu yu no e go na krutu, efu wan verstekvonnis e kon, te a verstekvonnis e kon, yu no e wani accepteri dati ook tu niet. Yu no sabi taki binnen 6 mun yu kmopo toch. Totdat je die aanplakking ziet, dan son leisi te den si a aanplakking, den meki wan bigi tyuri tu priti, mi wani si taki den e puru mi. Totdat de deurwaarder daar voor de deur staat. Ja, maar men zegt, of meestal zegt men dat den deurwaarder no abi wan maatschappelijk gevoel. Want soms yu e go ontruim wan sma, dan wan bigisma de ini wan oso, tu tyinengre de ini a oso, maar toch wi e puru den sma uit a oso. Luister, ik snap het, toch? En er zijn kinderen. Maar maatschappelijk gedrag komt van twee kanten. Mi leki mma, efu mi de na wan nowtu, èn mi sabi tak' mi kmopo uit wan oso, mi no gebruik den pikin fu mi leki wan schild. Mi no poti mi owru mma dape, denkende van wan dati den no puru mi. Wie heeft onmaatschappelijk gedrag vertoond? Er zijn mensen wiens panden zijn verhuisd, die dan oude mensen daar neerzetten. Is de deurwaarder dan onmaatschappelijk? Men moet zich eigenlijk schamen dat men dan, en dan komt er nog een camera en dan zet je je kinderen. Ik zou mijn kind daar niet aan blootstellen. En net wat ik zeg, efu un sabi a poku fu Bob Marley, Hoe de kap fit. Suma no firi ensrefi aangesproken, no dyompo kon na mi tapu. Ik blijf erbij, is mij. Efu yu srefi abi wan yeye, yu no e gebruik yu pikin fu den sani disi. Yu no e gebruik yu owru mma fu a sani disi. Tak' sma mus o hei en kmopo op wan sturu poti na strati. A no deurwaarder du dati. Na yu du en. Want yu kisi a sani. En dan gaat men, en eigenlijk vind ik het jammer, want ik zeg, we moeten met z'n allen eigenlijk bewust worden. En natuurlijk, het is nieuws, om het zo te noemen. Maar we moeten op een gegeven moment ook gaan shiften. Want dan ook met social media, men smijt van alles erop. Maar men weet vaak niet eens wat de essentie is van het hele. Den man no sabi a ins en outs, den man no sabi tak' na wan tori kan de fu 5 yari. En ik zeg altijd, wanneer de schoen aan de andere voet zit. Fa den sma bo firi en efu wan sma broko kon ini yu oso, tan ini yu oso, den no e pai, den vernietig yu oso, dan te yu wani puru den now, dan den wani gi bigi taki. Keer het even om. Yu abi dyari, sma e gewoon e go kapi, krima a dyari, bow wan oso, a mi dyaso. Dan te yu e go fu go taigi den, ya, ma dan sanede a sma no taigi mi tak' na en abi a dyari, a yu abi en. Ya, dan lanti mus gi mi wan oso. Suma o pai mi bouwmaterialen? Waar hebben we het over? Dus ik zeg, ik weet, mi kisi fu wan beroep. En mi sabi tak' no wan sma no e wakti wan deurwaarder. Ma no wan sma kan verwijt mi onmaatschappelijk gedrag. A deurwaarder disi, mi kan taki fu misrefi, mi e naki tapu mi borsu. Mi taki maatschappelijk gedrag komt van twee kanten. Dus te yu e sori wan finga go na wan tra sma, feifi finga e drai sori kon na yu tapu. Think about it, te yu e poti yu pikin fu wan camera, dan huil. Maar efu bijvoorbeeld un abi wan opdracht, dadelijk wan yuru, un mus go ontruim wan oso. En a sma de op de hoogte, maar plotseling a sma de opgenomen naar ziekenhuis. Of a sma kon lasi wan sma. En de omstandigheden no de zodanig fu a sma de bij in de ontruiming. Un kan luku door de vingers. Kijk, sowieso als het bewezen wordt. Kijk, want we hebben covid. Dus dat is mijn snapu. Trawan wan spiti a yu tapu, ya, want mi abi covid. Ya, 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 ya. Ala den sortu sani. Dus wan sani mi mus taki wel yere, a wroko disi du mi bun, Het heeft me goed gedaan voor mijn zelfbeheersing. Want efu fosi wan sma taigi mi taki mi o spiti a yu tapu, mi ben dyompo. Mi ben dyompo. En zeker in deze covid-periode, efu yu wani, eigenlijk yu wani bluf mi, taki mi abi covid, mi e spiti a yu tapu. Dus mi de bepaalde sma dankbaar taki den sori bepaald gedrag, omdat den yepi mi gro. Ala negatief sani, nownow de, mi e drai en tyari mi go tapu wan tra niveau, fu meki mi gro. Maar tuurlijk wan sani kan psa pe yu e taki fa wan sma e go na ati-oso of kande wan sma fu den e kon dede. Efu yu e taigi mi taki, efu yu mus sori mi. En dan is het niet omdat ik dan vervelend wil doen taki mi no e bribi yu, maar omdat omeni sma e lei. Nownow de efu wan sani de, ala sma abi covid. Tra sma na 50 leisi den kisi covid kba. Oké, tot slot, Pikin Kondre, san na a wroko fu wan deurwaarder? A no ontruim oso wawan toch, want mi yere dati wi e go teki wagi tu, efu sma no e go pai anga den sortu sani dati. Leg even uit, san na a wroko fu wan deurwaarder? Eigenlijk na wan moi sani san yu taigi mi dape, want a sani fu a teki wagi tori, mi wani gi den sma wan pingi even. A tori fu a wagi dati, den sma san e bai wagi tapu afbetaling, un go skori unsrefi. Dati wan mi e taki. Un go skori unsrefi. Te wan sma e kon na unu e taigi unu taki mi na deurwaarder, aksi fu legitimatie. De enige deurwaarders die dit soort dingen mogen doen zijn deurwaarders bij het Hof van Justitie. Na wan pikin pingi wan mi e gi. Un go skori unsrefi ini a sani dati. Un leisi bepaalde sani bun. Jullie moeten jullie plichten kennen, maar ook jullie rechten. Educate yourself on that one. De straat. De straat.